Hinkhe jotono phung kaham. Kha khlai jotono kaham tongna hinwi. Hinkhe chwngbo kaham no. Kisa koyek din vlog rwi maya wngwi tongkha. Tang khe sori kisa chuchai wngjak. Hinkhe aboni bagwi jotono Rahul bo ani logi logi ang bai baksa no. Sar khai thangna. Aboni bagwi hinkhe vlog bo rwi maliya hinkhe tao kisa mota moti hamkha. Aboni baise no phaikha nong bwskango rwjaya balugwi tongkha hinwi. Hinkhe tabuk phungni chwng jotono mairok chai paibaikha. Hinkhe bwsa hinkhe twi tukuna thango chwng tabuk kisa nokhornai nokni hinkhe ani nogo thanai tang hinkhe thaisuk naphaidi hinwi phone khlai tonglaikha, thaisuk mwnwi tongkha, painai khe thaisuk hinwi hinkhe ang sori jui chaya hinwi thangjakya balugwi tongkha. Hinkhe tabuk thanai hinwi tongo ta. Hinkhe bwsa twi tuku phaikha chwng. Tamo kok saliya hwla. Sama tongwi tongkha ta. Ano kutugwi tongo ang Big Babul kisa chai tongmani ta mai chabainai ase Big Babul. Bahai bo mai nai miya pho hinwi nai. Chwrai bwsarok hai Big Babul chao. Kuno Big Babul chana hinwi chwrai ogoro nango. Tam khlainai? Ta kisa berai lai ganai, sorir no tei kisa fresh khlaina gana, energy, guriwi ni energy daina gana. Phung kisa wati hojak hai da? Bui twi wakna. Nono ya wati hojak sar phung kisa sung wati tukui pega phungo. Watwi twi tukun naima se watwi phair kangke watwi yo nokhorwi ni kisa se siu. Hagen joto tin watwi thak thang paikha. Ang bo bike sona hanani watwi sikang ba tukui paikha ang bo. Hinkhe ta jotono tukujak bwsani simi dagi rohorkha tukudi hinwi. Hinkhe chwng thangwi bo do tin phainai ta hinkhe sarigo bwsani. Haino pora swijaknai wngwi tongkha, phone twi pora kwbangma phai tongkha. Hinkhe swijakya bangwi tongkha, nogo phone kisa kisa ma porinai tamo khlainai hino o corona rokni bebak chwrairokni nosto wngwi tongbai sio pora rok. Ok, hinkhe tabuk chwng okhornai, kan hai ka. Okhornai, malai lai na chwng thaisuk kha phuru. Nai tong de, chini logi tong de, chini channel o. Chwng hai kheno norok bai malai tongnai, kok sai tongnai. Kok saram jagwi comment through sai manai na. Chwng tei kaisa norok bagwi nai live session bo khaina hin tongo. Norok bai live mokha mokhi kok sai manai ja. Chwng jodi live phainai khe chwng update rwna. Hinkhe tabuk ready wngna. Okay? Hinkhe ready wngbai kha tabuk nok khoi sinai. Khwnai rok khali nakha haino. Goya. Hinkhe tabuk Rahul start khlai tongkha. Hinkhe amo to nan nango. Ai, nwng mask da nakha ma? Ni babule. Ni babule. Bobo nana hinwi swngde. Hinkhe tabuk nokholai sinai. Chwng sokpaikha omo tei kaisa room o, bai ni nogo. Omo tabuk pura phunukya kho haino kisa kisa. Chwng je hapmani. O ma thwikha thwikha. Oko o jaga hinkhe yang khe tiles bojak, yang khe katra katra khlai tangjak. Ko tiles tang ya. Ha? Tiles kwtal. Tiles kwtal. Ya. Manus ni gena. Omo koita piece na khasla? Saita khlai. Fan kwrwi, ai current kwrwi, fan rwjak. Ko. Hwnkhe mo bo noganti. Yak sui. Bajar ni phaimani. Satung tungmani satung. Boko dugar hamjak manse. Helang cha hanai. Hwnkhe nok bising tabo andra gundra wngwi thaka nok bising. Agi hwnkhe aswk wngya. Tabo khe andra gundra wngwi thaka. Tokon kisa kisa phunugwi rwkha. Mogo dam kaya khuda. Oro bo tiles rwkha iko. Current phaiya bo current kwrwi. Fan chagana tab. Fan chaya. Nobar thanda nagara nagara. Oh, oro fan rw. Hingke tabuk thaichuk khagana ambai. Amana hari yang sakmura rok koso bilati rok kai rijak. Ke oro joba. Om sab koso bilati kai rikha lama. Muya chaya khuda ma. Iko oro thaichuk khagwi tong nokhla. Ama bo bazar thangmani tangke boni corona ni vaccine duita ni bisingo kaisa rwjak tei kaisa rwjakna hinwi thangmani ma rwjakliya hwnkhe phaikha, phainai tabuk thaichuk chalaigwnai chwng. Tamo kwthwng chwla ama. Ama ikor kaisa kumun nuhubla. Yango da? Yango da piya? Hingke tongthwng, wakhakjagwi huda. Yang barin muya khudiba. Yang nai nai gena. Wasung ge kwbangma sin do muya chaya kho. Taklai doi. Watwi bo kwrwi kho hingke. Aswk muthai kho thaichuk. Nari koro. Oi, gondar. Bachade. Lala. Bachade. Bai ni wak bachakha. Taklai kun phun kaijak kwrwi kho, bari rok khali mang siko. Tang ke watwi kwrwi kun phun kaimiya. Nare o jaga se ek logi tinta barjak, tinta. Tinta khana barano kaisa iko. Tinta barjak koro duita. Ga. Kwthwng mang sila aro. Nga abono je tongmano khakdi. Oi khlaidi. Khakna nangya. Munga thwi. Taisa. Bro. Chini dol thahan kwbangma achaimani. Mayo, nini dol to sa achaiya kho. Ikor muya kongsa bwla sama. Ari kara muya bera bidrmani wao se muya achai tongkha. Oron kongsa puila Chaitra maso thaisa kaisa. Thaichuk khe bwthai kwbangmano. Ama tak jolpui kora dar kha na bubar da bar kha. O bubar siko. Khakna nangya huda je tongmani khlaidi. Taklai jamung bo kwbangma bwthai masa nai taklai. No ba phaikhe to kwrai bai nai. Tam kairi bai khe choro. Chakumura nla. Ha o jaga kwrwi ni bagwi box to se kaima. O to lama oro ebrum sa jaga khulda. Pasai to wa phika di. I korobo. La, namo. Oro simi si. Ba, oro tas kami ba sa. Duita. Chaita. Ihi duita sasayo. Tinta, tinta khe rwjak. Baba san ta sayan. Oro khe tok to koi rwkha te. Ih, aro ba sai khabla kha. Oro khe kwrwi kha. Aro asai kha. Gor ba sai khela. Aro ni sawo wa phika de, ikoro ba sai kha. Iko, iko, asai bai kha. Ih, a jora ma. Osuk jora. Iko osuk jora. Omo jat ya diba? Khul bilati. Khul bilati na? Khul, khul. Khul. Omo no khulni khul. Ma agi sin rok kwbangma tongman sasa. Bahai komor thangbai khe agi ang bubar kormola la khe bari tong. Buphang sopho sopho khe. Debak agini manwi rok komor thangbai khe. Omo konjokpoti nar na hama se. Ih, abo nahalai ko latha. Ko latha. Ih, ko londa londa sesna bedek da. Ih, omo kairi de. Awo kwpla thaya. Omo sai ko ha norom ya diba. Baisio nok kwrwi da. Agi rogo hwnkhe le usundui se chabai ang tongkhamo. Taklai watwi kwrwi ni. Kun phano kwrwi. Ke tabuk thaichuk chalai gana ma. Ai thai khusi thani ang nogo thanani le aro. Do tin thanai pere pere tongo. Ih, koro no achai khe. Aini suan bedek tani ton phai gasla. Homa ta su kwkhwrang chwla bo. Obo roni se, obo khe obo dud jat, obo dud no. Dud jat na. Dud nunga. Dud jat pho. Sini aro dud jat nunga. O ma. Rahul phainai dol banainai kam khlai tongkha boni. Andra gundra to sungya ta. Ba, tongman. Kam khlai tonglainai to bro. Bon partner bai malainai bo. Ko sam khlai tongkha. Tam khlai phunukdi. Duri manjo, duri. Tang kamo? Alu bosta. Alu bosta khoknai lekha biyang jani. Abono tao sukruk lainai. Bosta kwtal. Jora, jora lai tonglai. Bulai lainai khe borok. Sachuk, sachuk chagana tao. Khwtwng da tuburi phaibo khe. Sabo. Allergy gwnang na ta. Saka. Sokna naikhena te ba. Khunju da phul. Nangkha ta. Basmon phun baksa allergy wngo. Hwnkhe chwng thangnai tongkha. Undi ready do wngjakya. Subra borok kheno. Hwnkhe. Maksna kha. Do, abo te kaisi ya the. Tongo de. Thalai sinai tabuk kuaisa nogo thang malai lai sinai. Kuaisa jak kwchak khe. Kuaisa phaikha. Hwnkhe chwng nogo sokphaikha. Rahul hwnkhe phaima login se. Waisa bini saka o se kajak iko. Saka manai diba? Line do. Ro ra khabar da ya. Jai to mo dana ta. Hwnkhe borok tini samung tang tongo, o jaga pala, kok, tila, rwno rwnai. Hwnkhe oro asugwi. Tini chini samungni last wngnai ta, mo paikha hwnkhe tabuk samung thangwi tongnai. O sirini pillar mane abo aphuru siri rinani bagwi nai. Tamnai 5 foot khe rwjak, tei bebak pillar no 9.5 foot khe rwjak. Hwnkhe tabuk abono bad baki tei 4.5 foot tongmani abono rwnai ta. Ba, nobo thanda watwi phaidi phaidi wng tongkha. Phungo watwi phainai satung tungmani. Teisa watwi phaidi phaidi. Tao beres ma tongo. Tani der kutung plus. Tugui thani? Tugua nang kwchang. Acha der kutung. Sori jui che ang ka ba kutung bang nang te saba biga ba. Lum khan korna ma jai khula. Lum lum ya ta pressure se low wngkha, abo kun lum bo pressure low wngmani. Abo nogo ni sui na o. Bani khali hono. Riya. Tatang di. Lori wano. Mole jang tong la de. Sini gondi. Sese bani khali meda. Ang khali mela pro. Ang khan thala. Jaga. Jaga, jaga sere hojak aswk tongmani. Borok aro tabuk samung khainani bagwi. Koita sana? 40 baji kha, ai 50. 50 baji kha ta. 50 baji kha. Miya bui tongo, daddy. Gori chayani, gori phala ba mutai tebo phuru thadi thungno ha. Ang to baji kha ta. Ani gori, ni gori bo mental se khe. Moni se ngo kwlai sini tong ta. Nari, Rahul phaima login song tang ma tong phaiya. Ri jak kwrwi. Tang ka nokha, wa chana andra gundra ang phaiya hingke. Bo paile ang an hwnwi ne. Bongni kisa help khlai ma tong kha. Naha nokha bahai tong kha. Naha nokha phlik phlik wng tong kha. Phirang mang se swkang. Wa, mwchang suka nwng. O, godal kaisa balna khe ekdom thik. Ei to. Mistri suka ta khe. Watwi bo phaikha, tokhon to watwi kwlaikha. Eko. Aswk to kwbang ya. Tokhono, o, cement rok kosoknani wngwi tongkha ta, cement rok kosogwi thanai ta. Aro hwnkhe twi phaite phaite o jagani. Rahul paibaikha, rwbaikha kun mote. Tamo kagoj kwkham bahai khlai tongkha nahari yang kha. Hor thung khamna hinwi se. Ha? Tola o kwbangma tongkho Rahul. Abono twi wng tongkha, o ayang ni kochogwi phaimani nwngkha ta. Rosajagwi se tong nangla, he de Rahul. Rahul tangwi rosajagwi tong, mistri samung tangwi. Sak khai lage. Nar no sajwng tomung. Nari. Ih, koro. Agwi tong. Nari nazara Rawanchwra bubar. Tao khe aswk kwrwi kha, kwrai bai kha. Kom bes wngkha, bwlai phaikha, agi hinkhe bubar mangwi tongmani. Hwnkhe ani joba bo tini kaisa bar kha. Tan tana. Oh! Ang kwlai thang hwnwi bono oro kwcharwi ma rwsio ang. Honestly. Ari. Hao nangjak bwla hai wngkha ta. Yong chai paikha ta. Bwthai koyekta rwi tongkha. Haikhe iko ang bwsani bagwi omo tiyar khlai tongbaikha. Ang omoni vlog alada khlai ano. Iko ani yang tiyari khlai tongkha. Tao ang strawberry khagwi nai gana thanthai tong. Ba watwi o da. Chagar nang tao. Last ni strawberry. Bahai mistri samung khlai rw rosakha. Rosakha ba. Watwi manjagwi phungo waisa watwi manjak pai ta watwi lumna hwnwi se. Tanda. O Rahul, o strawberry sini bokhorok baksa toro. Strawberry khagwi nakha, chaina. Kwtwi wngkha tamo. Tana da? Fridge o khajak tongo. Strawberry kohoi kohoi khe hwnkhe tei thogo. Hoiri tong. Satungo phwranwi tong hwnkhe. O jelly hai wng tongo Rahul, strawberry phwranwi na. Tongwi thangwi jelly chini ri rijak. Aphai wngwi tongo. Dry, dry wngwi. Omo aswk mwthai, omo aswk twi liya. Hor ta thwng de. Bwsano sai tong sio ta le. Ha? Hake nok rok phargana tao sarigwi taisi tongo malai lai wano. Kaisa interesting kok wngwi thangkha ta. Chaikhe nini gorone aw aw wng tongkha. Chini lali, chini kaisa nok tongo, o jagani nok. A nogo kath rok tongo ta, tokta rok, hwnkhe chukha rok kisa tongo. A jaga o habwi thangmani, Okhorwi manya, dibor ni simi pura kwchajak okhorwi manya. Tabuk se bono kari tongphai o jaga ni. Hwnkhe chwngkhe bohok kotor ba bwsarok dangna nai hinwi tongo ta. Kintu thangwi tang naimani bo aro lori se maliya pura. Boni bohok ni jar twinai. Pura kwswgwi ni kwrwi jaga jam wngwi tongkha bo. Wng ta kari khe rojagwi tongkha ta. He lale? Khidung mani bok maya bo jaga, aswk jaga kwrwi jaga. Ha khuri se ma karlai se, ha khuri. Hwnkhe chwng tabuk nok andi o mamui songna bagwi nai ready khlai tongo. Wngkha na wada jora jora. Hwnkhe yang bwsa hwnkhe Maggie chana bagwi ready. Boni chopstick rok bo Chinese se, boni chopstick phunuknai. Kwchar khe se gana naharta motom ba. Oro chai silang khe bo. Tisa banya. Chai phunuknai chopstick. Ya, bo chopstick bai chao. Pura Chinese man bo. Swrwngwi tongo bo Korean basa. Bo lotor khe Korea o thanai. Acha Lali, nwng aro kwlwgwi tongmani nini experience hai khwnala? Nwng buphuru tei kwchai tongkha jaga? Nwng interview rwkha de Lali? He? Hey! Khidung pak nangya, aro khe pak maya, aro khidung pak tongo, aro khidung pak maya bo. Imo khe khati maliya te bolok khokjak, bolok khokjak no, oi khatijak bo khatijak no. Guri maliya khe okhori maliya ta kathoni maliya aro. Kor hai, kor hai. Mo maja. Ready, one, two. Ma, awas wngkha, ya gesa. Chwng tini horo chicken chanai, chicken. Kabdi kisa. Tam lal nang sari hala. Bo tini horo mai cha kaham kana. Bahai. Oh, le buma ma aswk khusi. Oh, aswk khusi. Habang khna chaya. Tini horo chai khilo horo no. Tapi pura kwchak. Hingke vlog pai laisina. Horong hable. Tam khlai sina te. Pai di vlog. Jotono nogo tongbai di corona. Tang to lockdown rijak khe da. Samya ko khana theke ang na. Tini ang to saklai rwkha hinwi tongo, bahai ja nwngno. Koita jora ja nwngno saimaya ko. Wngkha khe sai mansinai ta. Ke jotono sabdan khe tongbai di. Nogo tongwi safety khe tongbai di. Ke tei tamo sana. Hor kaham. Abo to. Nwngla. Kok maya.